האלט מען די משנה דף כ"ה עמוד ב', די צווייטע משנה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכ' sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי קלמן ענגלבערג לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל פנחס ברבי יעקב דוד עליו השלום, ס'איז אויך היינט די יארצייט, איך האב געהאט א classmate א בחור, עזריאל אלימלך ברב שלמה נפטר געווארן אלס בחור, אייבערשטער זאל תורה זאל זיין לעילוי נשמתו. so די פריערדיגע משניות האבן מיר געלערנט חילוקים צווישן צוויי זאכן, similar categories אבער אנדערש, די תורים, די בני יונה, די פרה אדומה, די עגלה ערופה, כהנים, לוויים, און מ'האט געשמועסט אז די דינים וואס גייט אן ביי איינס איז נישט applicable ביי די צווייטע. דא גייט מען רעדן וועגן איין זאך אבער די time, timing, איז אנדערש די הלכות פון איינס צום צווייטן, ווען דאס גייט אן גייט נישט אן די צווייטע הלכה, ווען די הלכה איז applicable גייט נישט אן די ערשטע. התמד, וואס איז תמד? תמד איז וואסער וואס מען האט געווייקט דערין seeds פון טרויבן צו מאכן א סארט וויין. רש"י ברענגט seeds קען אפילו זיין פון די שאלעכץ פון טרויבן. נאך א שטיק צייט eventually it ferments און ס'ווערט א שטיקעלע וויין. ס'איז א חידוש פון די בריאה פון די אייבערשטער. מען לייגט אריין די seeds און די שמרים אריין אין וואסער במשך הזמן they ferment און זיי דרייען זיך איבער they change ן צו וויין. היינטיגע צייטן איז אויך דא אזא raisin wine, ווי מ'דארף וויסן וויאזוי עס צו טון, טאמער טוט מען עס אליינס געווענליך ווען קינדער טוען עס ווערט עס איין שטיק שימל, אבער מ'לייגט אריין די raisins אריין אין די וואסער און ס'ווערט raisin וויין, און מ'דארף obviously וויסן בערך אביסל וואס מ'טוט, אבער אין גאליציע און פוילן די ארעמע שטעט אמאל פלעגט מען דאס נוצן on a regular basis פאר קידוש, די גבירים האבן געהאט פרישע וויין פון אונגערן פון טאקיי און אנדערע פלעצער, די גאר ארעמע מענטשן האבן אפיציעל פרייטאג צונאכטס געמאכט קידוש אויף חלה. נישט געהאט קיין אפילו קיין raisin וויין, און בייטאג האט מען געמאכט אויף אביסל ביליגע ברוינפן, I guess Old Williamsburg איז שוין פון דערהיים נאך, און אויף דעם האט מען געמאכט קידוש אינדערפרי, אבער די in between class, די middle class, האט גענוצט אזא raisin wine. so איז אזוי, התמד, די. אראק. ברוינפן, דאס האט מען גענוצט פאר אינדערפרי. יא, so התמד, די וואסער וואס מ'האט גענוצט, וואס מ'האט געווייקט דערין די חצני ענבים אדער די שמרים, עד שלא החמיץ, פאר ס'האט גע ferment, אינו ניקח בכסף, קען מען עס נישט נוצן, קען מען נישט קויפן דערמיט קיין מעשר, מעשר שני, ווייל פאר מעשר שני דארף מען נוצן דווקא וויין, נישט קיין וואסער, אלעס קען מען קויפן פון any סארט עסן אדער טרינקען, חוץ פון וואסער, so פאר ס' ferment, אויב אזוי איז עס נאך considered וואסער, קען מען עס נישט קויפן מיט קיין מעשר שני. נאך א הלכה, ופוסל את המקווה, די דריי לוג תמד וואס איז נאכנישט געווארן fermented וואס פאלט אריין אין א מקווה וואס האט נישט קיין פערציג סאה און דאס איז משלים די number צו די פערציג סאה, אויב אזוי איז עס מים שאובים גייט עס פסל'ן, ווייל יעדע מקווה וואס האט נישט קיין פערציג סאה מי גשמים און ס'פאלט אריין דריי לוג וואסער מים שאובים פסל'ט עס די מקווה, אויב ס'גייט משלים זיין נאכדעם צו די פערציג סאה. now די תמד פאר ס'איז געווארן fermented האט עס א דין אזוי ווי וואסער, גייט עס פסל'ן די מקווה מיט די דריי לוג. משהחמיץ, איינמאל ס'איז שוין געווארן fermented, ס'האט שוין א דין אזוי ווי וויין, אויב אזוי ס'איז וויין, ניקח בכסף מעשר, קענסטו נוצן געלט פון מעשר שני, ואינו פוסל את המקווה, ס'פסל'ט נישט די מקווה מיט דריי לוג, ווייל at that point וויין פסל'ט נישט די מקווה, טאמער ס' change ט נישט די מראה פון די מקווה. צוריק צו די מעשר שני, לאמיר געדענקען וואס איז די idea פון מעשר שני? א מענטש וואס האט געוואוינט אין צפת און האט געהאט farms דארטן, truckloads פון סחורה, ער דארף עס עסן אין ירושלים, אבער מ'קען עס נישט, מ'קען נישט שלעפן אזויפיל, ס'נישטא קיין refrigerated trucks, by the time מ'וועט אנקומען מיט די truckloads, עס שוין אלעס זיין פארשימלט, האט די תורה געגעבן א זכות, ער קען עס מחלל זיין אויף געלט, די געלט גייט ער נעמען קיין ירושלים, און ער קען דארטן קויפן אלע סארט עסן, טיילן פארן עולם, די אייבערשטער האט געוואלט די אידן אין ירושלים זאלן האבן וואס צו עסן, זאל זיין א רווחה, און ממילא האט מען דאס געקענט טון, אבער טאמער ס'איז טאמער ס'איז וואסער, קען מען נישט קויפן קיין דערפון מיט מעשר שני. יעצט האחין, די ברידערס השותפין וואס האבן געירשנט פון זייער טאטע, כשחייבין בקלבון, דאס הייסט, אויב זענען זיי א שותף אין די טאטע'ס ירושה אויף אזא אופן אז ווען זיי שיידן אפ א שקל, מ'דארף געבן א מחצית השקל, זיי נעמען איין שקל פאר די צוויי ברידערס, דארף יעדער איינער פון זיי צולייגן נאך א קלבון, א עקסטרע, ווייל מ'האט מורא אז מ'וועט נישט יוצא זיין די מצוה ווייל ס'וועט זיך אביסל אפרייבן פון די מחצית השקל, דארף מען צולייגן עפעס א פרוטה. אויב. וואס הייסט די פרוטה הייסט א קלבון. יעצט אויב די חלק זיי האבן זיך שוין צוטיילט די ירושה, יעצט זיי האבן נאכדעם זענען זיי צוריק געווארן שותפים, זענען זיי אזוי ווי רעגולער שותפים. אויב אזוי, צוויי רעגולער שותפים וואס געבן each א מחצית השקל דארפן צולייגן א separate קלבון. איז ממילא אין הכי נמי זיי זענען פטור, זיי דארפן לייגן די קלבון, אבער פטורים ממעשר בהמה דארף מען זיי נישט געבן קיין מעשר בהמה, ווייל די תורה זאגט ביי מעשר בהמה יהיה לך, פאר דיר, א private citizen, א יחיד, אבער טאמער ס'איז א בהמה פון שותפים איז עס נישט מחיוב אין מעשר, אויב אזוי דארף מען נישט געבן קיין מעשר פאר דעם. יעצט די פסוק גראדע שטייט יהיה לך שטייט ביי די בכור, און ביי א בכור שטייט בפירוש אפילו ביי שותפים איז מען יא מחיוב ווייל שטייט ובכורות בקרכם וצאנכם א לשון רבים. אויב אזוי היות מען דארף עס נישט האבן פאר בכור גייט מען זאגן okay ס'רעדט זיך וועגן מעשר. כשחייבים במעשר בהמה, אויב ס'איז אזא סארט שותפות וואס זיי זענען חייב אין מעשר, ווייל ס'איז געבוירן געווארן ביי א שותף, זיי האבן א דין פון א שותף, פון שותפים, וואס הייסט זיי האבן זיך אבער נישט צוטיילט נאכנישט מיט די ירושה, די גמרא רופט עס אן מיט א לשון תפיסת הבית, ס'איז כאילו די טאטע לעבט נאך אלץ, אלעס איז נאך אויף די טאטע'ס נאמען all the way, נישט אזוי ווי ברידער אין א שותפות, דארפן זיי מחי זענען זיי מחיוב ווייטער צו געבן מעשר פון די בהמות, ווייל ס'איז נאך privately owned, ס'איז נאך די טאטע'ס ירושה, ממילא דארף מען יא געבן מעשר, אבער. פטורים מן הכלבון. At that time, היות מ'האט זיך נאכנישט צעטיילט מיט די ירושה זענען זיי פטור פון צולייגן די עקסטרע מטבע, ווייל כאילו די געלט ליגט נאך אין די טאטע'ס רשות, כאילו די טאטע sponsor ט פאר זיינע קינדער, און די גמרא איז מסביר אין מסכת שקלים אז היות די טאטע צאלט פאר די קינדער וואס זענען עניים, basically זאגט ער פאר הקדש, be happy אז איך sponsor זיי, שטופ נישט, שטופ נישט צופיל, ווייסט אז שטופן צופיל וועסטו גארנישט באקומען, די טאטע sponsor ט ממילא געט ער די basic מטבע די מחצית השקל אבער נישט די כלבון. די זעלבע זאך דא, די טאטע איז געשטארבן מען האט זיך נאכנישט צוטיילט, איז די estate צאלט פאר ביידע קינדער ממילא דארף מען נישט צולייגן די כלבון. דער ראחמיסטריווקער רבי פון ירושלים זאל זיין געזונט, נוצט נאך אלץ, צו ביז לעצטנס האט ער אזוי געטון, איך מיין ער טוט נאך אלץ אזוי, נוצט נאך אלץ זיין טאטע'ס letterhead. נאר וואס דען, ער שרייבט צו on top פון דעם זיין נאמען ר' דוד, דוד בן, so די טאטע גייט נאך אן, so טאמער האט מען נאכנישט צוטיילט די ירושה, איז כאילו די טאטע sponsor ט, ממילא אלץ ווערט געפירט פון די טאטע לשם דארף מען נישט צולייגן די כלבון. So די משנה זאגט דא א הלכה, די תמד פאר ס'ווערט fermented האט עס א דין אזוי ווי וואסער, נאכדעם וואס ס'ווערט fermented האט עס א דין אזוי ווי וויין. מני מתניתין ווי וועם גייט די משנה? לא רבי יהודה ולא רבנן, דתניא, actually מ'איז מעורר אז ס'מיינט דתנן, ס'האט געלערנט אין א משנה מסכת מעשרות, המתמד, איינער וואס מאכט די סארט וויין, ער לייגט אריין די שמרי יין אריין אין וואסער, די שמרי טרויבן אריין אין וואסער, ונתן מים במידה, ער האט ארויפגעלייגט לאמיר זאגן א gallon וואסער on top פון דעם, ומצא כדי מידתו, און נאכדעם עפנט נאך א וואך צייט, זיפט ער דורך די שמרים און נעמט עס ארויס און די משקה איז exactly א gallon, איז די הלכה פטור דארף ער נישט מעשר'ן די תמד, ווייל ס'איז גארנישט צוגעקומען קיין וויין אריין די שמרים, ס'איז די זעלבע וואסער ווי פריער, now even though ס'זעט אויס ווי וויין, ס'שמעקט ווי וויין, יא, די טעם פון די פירות איז אריין אין די וואסער איז עס considered ווייטער וואסער. די חכמים האלטן היות מ'זעט ס'איז די exact זעלבע amount די פשט איז ס'איז גארנישט ארויס פון די פירות, אויב אזוי ס'איז געווען וואסער, ס'איז וואסער, ס'גייט בלייבן וואסער, ס'איז even though די די ס'איז נאר די looks and די smell and די taste אבער ס'האט ווייטער א דין פון וואסער, so די חכמים זאגן תמד האט א דין פון וואסער unless אונז זעהן מיר ס'איז געווארן מער דעמאלטס ווייסט מען אז ס'איז צוגעקומען פון די פירות. אבער רבי יהודה מחייב, רבי יהודה זאגט אז ניין מ'דארף יא מעשר'ן די תמד ווייל היות ס'האט א מראה, א אויסזען פון וויין, א taste פון וויין, איז עס considered ווי וויין און ממילא איז מען חייב אין מעשר. יעצט מני, ווי וועמען גייט אונזער משנה? אי רבנן, קען נישט זיין, ווייל אף על גב דהחמיץ, אפילו אויב ס'איז שוין געווארן fermented, הייסט עס נישט קיין וויין, ווייל מ'האט גארנישט געטראפן מער, האט עס א דין אזוי ווי וואסער, די חכמים זאגן we don't care וויאזוי ס'זעט אויס וויאזוי ס' taste, ס'איז גארנישט צוגעקומען, איז עס א דין אזוי ווי וואסער, אונזער משנה האט געמאכט א חילוק, החמיץ אדער לא החמיץ. יעצט ואי רבי יהודה, טאמער ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה, אף על גב דלא החמיץ, האט ער געזאגט האט עס א דין אזוי ווי וויין, so די משנה וואס זאגט אז תמד שלא החמיץ איז א דין אזוי ווי וואסער, קען נישט שטימען אזוי ווי רבי יהודה. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, כ"ו עמוד א', כש בשהחמיץ מחלוקת, די חכמים און רבי יהודה דינגען זיך נאר ביי תמד וואס איז שוין געווארן fermented, תמד וואס איז נישט געווארן fermented איז רבי יהודה מודה אז ס'האט א דין אזוי ווי וואסער ממילא וועט ער זיין פטור פון מעשר. רב נחמן שטעלט די מחלוקת פון די חכמים רבי יהודה ביי תמד וואס איז געווארן החמיץ, נישט אזוי ווי די גמרא האט געזאגט אויבן אז מ'זאל נישט מאכן קיין חילוק צווישן תמד שהחמיץ און תמד שלא החמיץ, ער האט נישט געוואלט זאגן אז די מחלוקת רעדט זיך ביי תמד שלא החמיץ, און ביי החמיץ גייען די חכמים מודה זיין אז דינו כיין, און די משנה וועט זיין אזוי ווי די חכמים, פארוואס ס'איז נישט מסתבר אז ר' נחמן זאל מחייב זיין צו מעשר'ן תמד אויב ס'איז נישט געווארן החמיץ, טאמער ס'איז נישט געווארן fermented, ס'איז אז ס'איז געווען די זעלבע מן, ס'איז אזא חידוש פון הלכה ס'קען נישט זיין, so even though מ'וויל לכתחילה איינזעצן די משנה אזוי ווי די חכמים אבער בלית ברירה וועט מען מוזן זאגן ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה. און מתניתין אונזער משנה וואס זאגט אז תמד שלא החמיץ איז א דין אזוי ווי וואסער, משהחמיץ האט צו זיין אזוי ווי וויין, רבי יהודה גייט גיין אזוי ווי רבי יהודה, אבער די חכמים האלטן אז אפילו עס איז געווארן fermented, ווי לאנג עס איז נישט געווארן מער, גייט עס אז האט צו דין אזוי ווי וואסער. וכן אמר רבי יוסי ברבי חנינא בשהחמיץ מחלוקת, אז די הלכה איז, ווען איז די מחלוקת? ווען עס איז שוין געווארן fermented. וואס אמאל אנגעקומען א שאלה צו רבי יהושע לייב דיסקין, א פרוי איז געקומען, זי האט געהאט א טאפ מיט פלייש, און עס איז אריינגעפאלן אביסל אביסל מילך אינעווייניג, האט זי געפרעגט אויב עס איז געווארן טרייפה צו נישט, אויב מען מעג עס ווייטער עסן. so רבי יהושע לייב האט אויסגעפרעגט וויפיל מילך איז אריינגעפאלן, וויפיל פלייש ס'איז געווען. און ס'האט אויסגעזען פאר די תלמידים וואס זענען דארט געזעצן, ס'איז נישט געווען קיין 60 מאל פלייש versus די מילך, און ממילא מסתמא גייט ער אסר'ן. די תלמידים האבן געזאגט זיכער גייט ער זאגן ס'איז אסור. אבער צו דער שאק זאגט ער קום צוריק מארגן, לאמיך עס איבערטראכטן, טאמער ס'איז מותר צו אסור, קום צוריק מארגן. די נעקסטע טאג קומט זי צוריק און די תלמידים to the big surprisement איז האט ער געזאגט ס'איז מותר. האט רב שיע, האבן תלמידים געפרעגט רבי ווי זאלסטו, וואס איז פשט פון די היתר? האט רב שיע לייב דערציילט אז נאך די שאלה, די פרוי איז געקומען, איז ער צוגעגאנגען צו די מילך מייסטער, צו די חלבן, דער וואס מאכט די מילך, ער זאגט, זאג מיך די אמת, וויפיל וואסער לייגסטו צו? זאגט ער, אה, ב, אה, אה, זאגט ער, איך דארף וויסן זייער וויכטיג, ס'איז לצורך מצוה, איך דארף וויסן וויפיל וואסער לייגסטו צו? זאגט ער, אזויפיל קען איך ענק יא זאגן, ס'איז בריווח שישים, ס'איז בריווח, בריווח, 60 מאל פלייש מער ווי מילך. זייער גוט. יא, מ'זאגט אז אמאל האבן די אנשי ירושלים געפילט אז די מילך איז עפעס זייער פעט, זייער זייער heavy, האבן זיי געפרעגט די חלבן וואס איז געשען, זאגט ער יא די פרייז פון וואסער איז ארויף זייער שטארק. okay, נאך א מימרא פון ר' נחמן לגבי תמד, דער פאנטש. ואמר ר' נחמן אמר רבה בר אבוה, צאלט מיך אויף מיט אלף towards the top. תמד, תמד וואס איז נישט געווארן fermented, שלקחו בכסף מעשר, ער האט עובר געווען, ער האט נישט געפאלגט און האט יא גענוצט מעשר געלט פאר דעם, ולבסוף, נאכדעם וואס ער האט עס געקויפט, החמיץ איז עס געווארן fermented, ס'איז געווארן וויין, קנה מעשר, די געלט איז געווארן הייליג בקדושת מעשר שני, און די געלט וואס דער מוכר האט יעצט איז regular חולין, ער קען קויפן עסן, ער קען עס עסן אינדרויסן פון ירושלים. קיינער וואס קויפט פירות מיט מעשר שני געלט, ווערט די כסף, די קדושה ווערט מתחלל אויף די געלט, די פירות ווערן הייליג בקדושת מעשר שני, און מען עסט עס אין ירושלים, די געלט איז יעצט regular חולין, ער קען קויפן דערמיט וואס ער וויל אפילו אינדרויסן פון ירושלים. אבער איינער וואס קויפט מיט געלט פון מעשר שני א זאך וואס איז נישט קיין פירות און ס'איז נישט קיין גידולי קרקע, ווערט נישט די געלט מתחלל בקדושת מעשר שני. so ר' נחמן איז מחדש, אויב האסטו געקויפט תמד וואס איז נאכנישט געווען fermented מיט מעשר שני געלט, נאכדעם איז עס געווארן fermented, למפרע, retroactively, גייט די תמד ווערן קדוש בקדושת מעשר שני און ממילא גייט די געלט יעצט ווערן חולין. so זאגט ער אזוי, זאגט ר' נחמן, מאי טעמא, וואס איז די reason וואס די מעשר שני איז די געלט איז קונה, בשעת ער האט עס געקויפט איז נאכנישט געווען fermented, אויב אזוי איז נאכנישט געווען considered קיין יין, ס'איז נישט געווען considered קיין פירי, ווייל איגלאי מילתא למפרע דפירי, צום סוף ווען די תמד ווערט fermented איז יעצט קלאר געווארן אז ס'איז געווען וויין אין די seeds און ס'איז ארויסגעקומען, ווייל טאמער נישט וואלט עס נישט געקענט ארויסקומען שפעטער, so ס'איז נתברר געווארן למפרע, בשעת ער קויפט די תמד איז שוין געווען די כח פון די seeds איז שוין געווען די considered אזוי ווי א פירי, it wasn't done yet און ממילא איז די מעשה יא געלט. now again, ס'איז א גרויסע חידוש, בשעת ער האט עס געקויפט it was 100% certifiable וואסער, ס'האט אויסגעזען ווי וואסער, ס'האט גע taste ווי וואסער, ס'האט געשמעקט ווי וואסער, אבער עם כל זאת למעשה צום סוף איז עס געווארן החמיץ, איז דאס מוכיח אז די כוחות איז געווען באהאלטן דארטן, ממילא איז די דין אזוי למפרע, so מ'זעט א איד ווערט אמאל א תלמיד חכם, איז נישט פשט ער האט עס גע faked till he made it, ניין ער האט געהאט די כוחות, ער האט זיך ארויפגעארבעט, ער האט עס ארויפגעברענגט איז איגלאי מילתא למפרע, ער איז שוין געווען א ערליכע איד, ער איז שוין געווען א תלמיד חכם פריער. וואס איז די מחלוקת מיט רבי יהודה? מ'זעט, אלא מתניתין דקתני האבן געלערנט אין די משנה אז החמיץ אין, דווקא ווען די תמד איז געווארן החמיץ, דעמאלס האט מען עס קויפן מעשר שני, אבער לא החמיץ לא, טאמער עס איז נישט געווען fermented, טאר מען עס נישט קויפן מיט מעשר שני, ס'איז משמע אפילו אויב דו האט עובר געווען, גייט די געלט נישט מתחלל זיין, וויאזוי גייט ר' נחמן לערנען פשט? גייט ער זאגן דילמא אי שבקיה הוה מחמיץ, אין other words, ס'איז מעגליך אז אפילו די תמד וואס איז נישט געווען החמיץ בשעת'ן קויפן, אויב ער וואלט עס געלאזט אזוי ליגן מיט די seeds, eventually וואלט עס געווארן fermented, און ביי א פאל ווי די תמד איז נישט דא מער, און זענען מיר מסופק אויב ס'איז ראוי להחמיץ אדער נישט, דארף מען גיין נאך די רוב און זאגן אז רוב פון די תמד eventually גייען ווערן החמיץ, און ממילא לויט די פסק פון ר' נחמן איז נתברר געווארן למפרע אז די וויין איז געווען וויין, און ממילא האט די מעשר קונה געווען און ס'פסל'ט נישט די מקווה ווייל וויין if it doesn't change the color פסל'ט נישט די מקווה. אבער היות עס האבן געלערנט אין די משנה אז די תמד שלא החמיץ קען מען נישט קויפן מיט קיין מעשר און ס'פסל'ט די מקווה אלס מים שאובים, מוז זיין אז even though צום סוף גייט עס יא מחמיץ זיין גייט עס ferment ן, מיט דעם אלעם ווילאנג ס'האט נישט מחמיץ געווען האט עס א דין אזוי ווי וואסער. לכאורה האבן מיר א קשיא, אמר רבה, ס'רעדט זיך כשהשיהה ממנו בכוס, ער האט אוועקגעלייגט א sample ולא החמיץ און ס'איז קיינמאל נישט fermented, so ער האט proof, ער האט אוועקגעלייגט א sample א ברוינפן גלעזל און דאס ווייזט אז די גאנצע זאך איז נישט סופו להחמיץ. עס איז געהאט א איד האט געפרעגט ווי איז אנגעקומען וויין צו די מקווה? ווי זוכט ער א וויין ביי די מקווה? דעמאלטס האט מען שוין קידוש געמאכט ביים ליינען פאר די מקווה, די רגע געקומען מען האט זיך נישט. חמאי די צייט מציאות הדברים ווי אזוי ס'געשענט אז ס'זאל אנקומען די וויין אין די מקווה, זאגט ער קודם די קידוש club איז נישט קיין נייע זאך, נאר ס'געווען א קליינע בית מדרש, נישט געווען ווי זיך צו באהאלטן, ווי איז מען געגאנגען טרינקען פארן ליינען, איז מען געגאנגען צו די מקווה, די רב איז אריינגעקומען אין בית מדרש האט מען עס אויסגעגאסן אין די מקווה, ממילא איז נולד געווארן די שאלה פון די וויין אין די מקווה, I'm not so creative but it's good. ס'איז געווארן א גאנצע גמרא דערפון. יא, א גאנצע שס. whatever, ווען די רבי קומט טשעינדזשט זיך אסאך זאכן. אבער כ'פנים, אין Norway איז גראדע דא א, ס'הייסט די Svalbard Global Seed Vault. ס'איז דא יעדע סארט צענדליגע מיליאנען seeds וואס זיי גרייטן זיך צו אז ווען די וועלט גייט חרוב ווערן און זיי גייען איבערלעבן, זאלן זיי האבן וואס איבערצופלאנטן. so ס'איז דא אזא יסוד פון אוועקלייגן א גלעזל מיט וויכטיגע זאכן צו זען טאמער ס'גייט עכט. Brooklyn Bridge האט מען אוועקגעלייגט פאר די nuclear באמבעס. crackers מיט טונא מיט peanut butter, און מ'האט נישט געוואוסט וויפיל מ'האט פארגעסן, און מ'האט אנגעהויבן אויפבויען האט מען געטראפן דארטן גאנצעטע אוצרות, און ס'האט געפירט מייז פאר יארן. געוואלדיג. רבא זאגט, רבא זאגט לאמיר זעהן, לאמיר פארענטפערן ר' נחמן אויף א צווייטע אופן, מען דארף נישט איינזעצן די משנה ווען ער האט איבערגעלאזט א sample, דאס איז א גרויסע חידוש, נישט יעדער איז אזוי ווי Norway וואס טוט פארווארפענע משוגענע זאכן אוועקצולייגן א ברוינפן גלעזל. so רבא זאגט, וואס איז געווען די שיטה פון ר' נחמן? אז even though ס'זעהט אויס ווי וואסער, היות ס'איז נתגלה געווארן למפרע אז ער האט דארט באהאלטן די וויין, גיי איך נאך זיין כח, נאך זיין מציאות, נישט נאך מראהו וחזיתו. אין הכי נמי, אונזער משנה איז טאקע נישט כוותיה, נישט אזוי ווי אים. דער תנא, ס'דא א צווייטע תנא וואס דינגט זיך אויף אים און האלט איך גיי יא נאך די מראה, נישט נאך די מציאות. so רבא אמר הא מני ווייסט פון וועם ס'גייט, אונזער משנה גייט רבי יוחנן בן נורי. ניין, ס'האט געלערנט אין א משנה, שלושה לוגין מים, ס'דא דריי לוג מים שאובין, יא וואס פסל'ט א מקווה? חסר קורטוב, ס'פעלט איין טראפ, so it's two point nine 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 לוגין. שנפל לתוכן קורטוב יין, די וויין איז נישט קיין פראבלעם, און יעצט איז דא גאנצע דריי לוגין, אבער ס'איז אזא שטארקע וויין, ומראיהן, יעצט זעט אויס די גאנצע דריי לוג כמראה יין, אזוי ווי וויין, ונפלו למקווה איז אריינגעפאלן אין א מקווה וואס נישטא קיין פערציג סאה, לא פסלוה האט עס נישט גע'פסל'ט די מקווה, און אויב גייט מען משלים זיין צו די פערציג סאה כשר'ע וואסער גייט די גאנצע זאך ווערן כשר, ווייל א חלק פון די דריי לוג איז וויין וואס פסל'ט נישט די מקווה, קומט אויס דו האסט נישט קיין דריי לוג מים שאובין צו פסל'ן די מקווה. די זעלבע זאך שלושה לוגין מים, דריי לוג מים שאובין, חסר קורטוב ס'פעלט א טראפ, שנפל לתוכן קורטוב חלב, ס'איז אריינגעקומען יעצט א טראפ פון מילך וואס האט משלים געווען פאר די דריי לוג, ומראיהן, ווען יעצט הכל בכל מכל כל די דריי לוג מיט די מילך זעהט אויס כמראה מים אזוי ווי וואסער ונפלו למקווה זענען אריינגעפאלן אין א מקווה, לא פסלוה האבן זיי נישט גע'פסל'ט, now even though ביי די פאל איז אריינגעפאלן אין די מקווה דריי לוג וואס זעהט אויס ווי וואסער, ס'זעהט אויס ווי מים שאובים, אבער מיט דעם אלעם האסט נישט קיין דריי לוג מים שאובים, it's not a problem, פארוואס? ווייל איך קוק אויף די מציאות, במציאות האסטו נישט קיין דריי לוג וואסער. רבי יוחנן בן נורי אומר, ניין, הכל הולך אחר המראה, איך קוק אן די דריי לוג לויט ווי אזוי, וואס זעט מיין אויג, און ממילא ביי די ערשטע פאל ווי ס'זעט אויס אזוי ווי וויין, דעמאלס גייט עס נישט פסל'ן אין די וואסער, גייט עס נישט פסל'ן אין די מקווה, און אפילו אויב ס'וועט זיין דריי לוג שלימים פון וואסער, אבער די מראה איז ווי וויין, פסל'ט עס נישט ווייל ס'האט א דין אזוי ווי וויין, ווייל ער האלט אלעס גייט נאך די אויסזען. יעצט ביי די צווייטע פאל, ס'דא דריי לוג וואס זעט אויס אזוי ווי וואסער, איז די דין אזוי ווי וואסער, און ס'גייט פסל'ן די מקווה. און אפילו ס'האט נישט קיין דריי שלימים ווייל ס'פעלט א קורטוב, מיט מ'האט משלים געווען מיט חלב און ס'זעט אויס ווי וואסער, you have three לוג fluid וואס זעט אויס ווי וואסער, גייט עס פסל'ן די מקווה. לאו אמר רבי יוחנן בתר חזיתא אזלינן, רבי יוחנן האט דאך געזאגט מ'גייט נאך די אויסזען, מ'באשטימט דאס זעט אויס ווי וויין צו זעט עס אויס ווי וואסער. אויב אזוי הכי נמי לגבי די תמיד, זאל בתר חזיתא גיין נאך די אויסזען, די דאס גייט מכריע זיין טאמער ס'האט א דין אזוי ווי וויין אדער האט א דין אזוי ווי וואסער. וטעמא וחזיתא דהאי מיא נינהו, די טעם און די אויסזען פון די תמיד וואס איז נאכנישט געווארן החמיץ זעט אויס אזוי ווי וואסער, ממילא אפילו אויב ס'ווערט קלאר למפרע אז ס'איז געווען ראוי להחמיץ, מיט דעם אלעם היות ס'זעט אויס ווי וואסער איז די דין אזוי ווי וואסער. אבער ר' נחמן האלט אזוי ווי די תנא קמא, איך גיי נישט נאך די אויסזען, היות ס'ווערט נתגלה למפרע אז ס'ווערט ראוי להחמיץ, even though טעמו ומראהו איז אזוי ווי וואסער, פסל'ט ער נישט די מקווה און מ'קען עס קויפן מיט מעשר, מיט געלט פון מעשר. so ר' נחמן האט איינגעזעצט די מחלוקת חכמים רבי יהודה בתמיד שהחמיץ, ס'איז שוין געווארן fermented. אבער ס'דא וואס דינגען זיך אויף דעם, ופליגא דרבי אלעזר. ר' נחמן האט געזאגט אז חכמים רבי יהודה דינגען זיך נאר בתמיד שהחמיץ, דינגט זיך אויף רבי אלעזר. דאמר רבי אלעזר, הכל מודים, אפילו רבי יהודה איז אויך מודה, שאין מפרישין עליו, מ'קען נישט אפשיידן פון די תמיד ממקום אחר פון די אנדערע תמיד, אלא אם כן החמיץ נאר נאכדעם וואס ס'איז שוין געווארן fermented, איז דעמאלטס קען מען עס אפשיידן. In other words, רבי אלעזר איז מבאר ווען רבי יהודה זאגט אין די מסכת מעשרות אז תמד איז חייב אין מעשר, רעדט ער וועגן די ערשטע stage ווען ס'האט נאכנישט fermented, ממילא איז עס האט ער מחמיר געווען נאר מספק אז מ'איז מחיוב צו מעשר'ן. But איינמאל ס'וועט מחמיץ זיין אינגאנצן איז דאמאלס האט צו דין אזוי ווי וודאי טבל, און מ'קען מפריש זיין אפילו ממקום אחר פון אנדערע זאכן וואס איז הונדרעט percent מחיוב. אבער זעה איך פון דעם רבי אלעזר האט פארשטאנען די מחלוקת צווישן חכמים און רבי יהודה אין אונזער משנה איז כשלא החמיץ. ס'איז אנדערש ווי ר' נחמן, ר' נחמן האט געזאגט אז מחלוקת איז דווקא כשהחמיץ. וואס זאגסטו משה? החמיץ מיינט ס'איז געווארן fermented, ס'איז געווארן וויין, ס'איז געווארן אלקאהאל. ס'דא נתחמץ איז געווארן עסיג, that's some that's נאכדעם וואס ס'ווערט וויין ווערט עס רון. דא רעדט מען ווען מ'נעמט פון טרויבן ס'ווערט פון raisin water און ס'ווערט צו וויין, ס'ווערט א alcoholic beverage וואס מ'קען נישט פארקויפן under 21, דאס איז דאס מיינט דא החמיץ. זאגט די גמרא כסבור, וואס? אינשורענס קען מען קויפן פון 30 days old, so אם ירצה השם ביי די נעקסטע קינד און ביי די קינד וואס איז שוין געבוירן געווארן, we have products ווי ניין, איך האב הנאה אז האסט ארויפגעברענגט א וויכטיגע זאך, מען קען מאריך זיין ווי לאנג מען דארף. So כסבור, רבי אלעזר האט געהאלטן בלא החמיץ מחלוקת אז די חכמים רבי יהודה דינגען זיך ביי תמד וואס מען האט געטראפן כדי מידותו אבער ס'איז נישט געווארן קיין fermented. די חכמים האלטן ס'האט א דין אזוי ווי וואסער און ס'איז פטור פון מעשר, רבי יהודה האלט אז די דין איז אזוי ווי וואסער, אזוי ווי וויין און ממילא איז עס חייב אין מעשר. ועד כאן לא מחייב רבי יהודה אלא מיניה וביה, רבי יהודה האט געזאגט מ'קען אפשיידן מעשר אויף די תמד שלא החמיץ נאר פון די חלק פון וויין אליינס, פון די פאט, פון די gallon, פון די זאך אליינס, אבל מעלמא, פון אנדערע תמד, צו נוצן אנדערע תמד צו כשר'ן דאס, אפילו שלא החמיץ, לא, זאל מען נישט אפשיידן, ווייל דילמא אתי לאפרושי מן החיוב אל הפטור, כ'האב מורא כ'גיי נעמען פון תמד וואס איז חייב אין מעשר, אויף תמד וואס איז פטור ממעשר, למשל, אויב די תמד וואס מ'איז מפריש יעצט, גייט eventually ווערן fermented, גייט זיין חייב אין מעשר, די תמד וואס ער איז מפריש פון דעם און ער fix ט עס גייט נישט ווערן fermented, איז פטור פון מעשר, אויב אזוי איז נישט חל קיין מעשר ווייל מ'קען נישט מעשר'ן מן הפטור על החיוב אדער מן החיוב על הפטור. און ממילא די זעלבע שאלה אויך זיין מן הפטור על החיוב, קען זיין ער גייט אפשיידן פון תמד וואס איז פטור פון מעשר אויף תמד וואס איז חייב אין מעשר, למשל אויב די תמד וואס ער איז מפריש גייט נישט ווערן fermented, אויב אזוי איז עס פטור פון מעשר, די תמד וואס ער איז מפריש עליו גייט יא ווערן fermented, אויב אזוי גייט נישט חל זיין די שם מעשר ווייל די תמד וואס ער שיידט אפ פון דעם איז נישט חייב אין מעשר, די תמד וואס ער איז וואס איז געווארן fermented גייט נישט ארויס מידי טבלו, ס'ווערט נישט אויס טבל מיט די הפרשה, קומט אויס ער עסט טבל איז ער עובר די גרויסע איסור. ווייל סתם אזוי עסן ווייסט מען קען מען נישט כשר'ן, מען קען דאס נישט מאכן טהור, טאמער ס'איז געווארן טמא it's finished, א אוכל אדער א מענטש אדער כלים וואס זענען געווארן טמא קען מען טובל'ן אין א מקווה, מאכלים און משקים קען מען נישט כשר'ן מיט קיין מקווה. מיט דעם אלעם, there's one exception to the rule, די איינציגסטע איז וואסער, ווי אזוי קען מען כשר'ן וואסער? דורך השקה, ס'הייסט אזוי ווי touching, אזוי ווי א קיש, מ'ברענגט איינס צום צווייטן, ווען די וואסער וואס איז טמא ליגט אין א כלי, מען לייגט עס אריין אין די מקווה און די מקווה touch ט אביסל די וואסער איז עס געווארן כשר. So זאגט די גמרא, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, התמד, די תמד וואס איז געווארן טמא, עד שלא החמיץ, פאר עס איז געווארן fermented, פאר עס איז געווארן וויין, ווייל וויין קען מען שוין נישט כשר'ן, וויין קען מען נישט fix ן, איז פאר עס איז געווארן fermented ס'איז נאכנישט קיין וויין, משקו במים קען מען מאכן א השקה דורך א כ"ו עמוד ב', וואס? Once ס'איז וויין, וועט ווערן די מי מקווה וועט ווערן פסול. וועט ווערן פ, טאמער ס'האט פערציג צו ווערט עס נישט פסול. א מקווה אפילו וואס איינמאל ס'האט פערציג צו כשר'ע וואסער קענסטו לייגן וואס דו ווילסט ווערט נישט פסול. טאמער ס'איז פונקטליך ווייניגער ווי פערציג צו, דאס איז משלים איז וויין א פראבלעם. So משקו במים, לייגט אריין די וואסער די וואסער וויין אריין אין א כלי, עס זינקט עס איין אין די מקווה, it touches, ס'מאכט א השקה און ממילא עט עס כשר'ן די וואסער. די תמד וואס איז נישט געווארן החמיץ, נאכנישט געווארן fermented האט א דין אזוי ווי ווייטע וואסער, ממילא ווערט עס מותר, אבער משהחמיץ, איינמאל ס'האט א דין אזוי ווי וויין, אין משקו במים, עט שוין נישט העלפן עס כשר'ן אין די מקווה. אמר רבא, לא שנו, די ברייתא וואס שטייט אז תמד שלא החמיץ קענסטו אריינלייגן אין מקווה, אלא שתמדו במים טהורים, אז ער האט ארויפגעלייגט אויף די חרצנים ריינע וואסער, נישט טמא'נע וואסער, און נאכדעם, נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען אויף די חרצנים, ונטמאו איז די וואסער געווארן טמא. אבל, טמאים מעיקרא, אויב די וואסער וואס מ'האט גענוצט צו מאכן די raisin וויין איז געווען שוין טמא פון פריער פאר ער האט עס געלייגט אויף די חרצנים, לא עט השקה נישט העלפן. אזל רב גביהה מבי כוסל, איז רב גביהה פון די שטאט כוסל געגאנגען אמרה לשמעתא קמיה דרב אשי, האט איבערגעזאגט די פסק פון רב אשי אז ס'דא א חילוק ווען ס'איז געווארן טמא, ער האט עס איבערגעזאגט פאר רב אשי און האט געפרעגט, מאי שנא טמאין דמעיקרא דלא, פארוואס זאלן וואסער וואס איז געווען טמא פאר מ'האט עס געגאסן אויף די טרויבן איז א פראבלעם דלא, ס'ווערט נישט כשר מיט השקה, מסתמא ווייל דאמרינן ווייל מ'זאגט. איידער די מיא יקירא, היות די וואסער איז heavier ווי fruit juice, שכני תתאה, so ממילא די וואסער sinks to the bottom, די upper layer איז נאר די juice. אויב אזוי, פירא קפי מלעיל, די fruity חלק ליגט פון אויבן, ולא קסלקא להו השקה למיא, די וואסער פון די מקווה touch ט נישט די וואסער פון די טעלער. Obviously ער גייט עס נישט אויסמישן אינגאנצן ווייל ער וויל נישט טרינקען קיין מקווה וואסער, so מען וויל געבן א פיצי touch, right? וואס גייט עס touch ן? עס גייט touch ן די מי פירות. אויב אזוי האסט עס נישט גע'כשר'ט. אבער לכאורה אי הכי אויב אזוי, טהורים, לאמיר גיין צו די פאל ווען ס'איז געווען originally טהור. ער האט ארויפגעלייגט ריינע וואסער אויף די חצנים, ולבסוף נטמאו, שפעטער איז געווארן טמא, נמי גייט אויך נישט העלפן די השקה, למעשה די וואסער גייט אראפגיין, די דזשוס גייט ארויפקומען, פארוואס זאל זיין א חילוק? אלא נאר וואס דען גייסטו מיר זאגן, מ'וועט מוזן זאגן אז די וואסער און די וויין, they're basically the same texture, they're basically the same weight, מבלבלי מישן זיי זיך אויס. אויב אזוי הכא נמי, אפילו עס איז געווען טמא מעיקרא, מבלבלי מישט זיך עס אויך אויף. So פארוואס זאל זיין א חילוק, פרעגט ער אויף רבא, טאמער עס איז געווען די וואסער געווארן טמא פריער אדער די וואסער געווארן טמא שפעטער. Grape juice און וואסער געווענליך מישט זיך אויס די קינדער. די experiment מיט א cap אריינגיסן, יא. סא עס גייט נאך אן, ס'נאך די מסורה גייט אן. מ'קען. So מ'רעדט דא וועגן טמא מעיקרא אדער טמא וואס איז געווארן נאכדעם וואס מ'האט געלייגט אויף די חתנים, צו די לאמיר דא געבן אביסל education פאר די פאר די באבוב'ע עולם וואס קען נישט אזוי ספר ויואל משה. ספר ויואל משה איז געבויט אויף דריי מאמרים, מאמר שלש שבועות, מאמר ישוב ארץ ישראל, און מאמר לשון קודש. דער דריטער מאמר, דער מאמר לשון קודש, איז בעצם א תשובה געשריבן צו ר' פנחס הירשפרונג פון מאנטריאל, און זיי האבן געהאט, סאטמאר רב זכרונו לברכה האט געהאט א געוואלדיגע ידידות מיט אים, זיי האבן זיך גוט פארשטאנען, און געהאט א certain שפראך, they communicated well, דאס איז בעיקר די דריטע מאמר. אמאל האט רב הירשפרונג געטראפן סאטמאר רב זכרונו לברכה האט ער געפרעגט א קשיא, לשון הרמב ם שרייבט, ס'איז בעסער איינער וואס איז געווארן טמא און געווארן ריין, ווי איינער וואס איז קיינמאל נישט געווארן טמא. אזוי שרייבט דער רמב ם. גען, בעסער איינער וואס איז געווען טמא, געווארן ריין, שטייט אויף א העכערע מדריגה, סימן צו וואלט נישט בעלי תשובה עומדין אין צדיקים גמורים יכולין לעמוד. אזא סארט מימרא שטייט פון רמב ם, און ער געפרעגט עטליכע סתירות פון שס ווי מ'זעט אז ס'איז בעסער צו בלייבן clean די גאנצע צייט. האט דער סאטמאר רב אויף די second געענטפערט אזוי, זאגט ער אז קוקן גוט אז צו זען, דער רמב ם שרייבט דאס דער דין פון בעסער צו זיין טמא און ווערן ריין לגבי טומאת מת. טומאת מת איז א external טומאה וואס קומט אויף די מענטש, ער walk ט אריין אין א hospital, עס איז דאך דא א טויטע מענטש, ווערט ער טמא right away. אלע אנדערע פלעצער אין שס וואו מען זעט קלאר ס'איז בעסער דער מענטש וואס איז געווען ריין א גאנצע צייט, רעדט מען פון א טומאה היוצא מגופו, קרי, צו זיבה, אזא סארט זאך וואס דעמאלס איז זיכער יעדער איינער מודה ס'איז בעסער מ'זאל נישט ווערן טמא. רב הירשפרונג דער גרויסער גאון was shocked, he was caught off guard, אזוי spontaneous צו קענען געבן א ענטפער פון די ארבל ארויס, איז מורא'דיג מורא'דיג נתפעל געווארן. So סימן דאס מ'זעט דא א חילוק טאמער ס'איז געווען טמא פאר מ'האט עס געגאסן אויף די חתנים אדער נאכדעם, אזא סארט יסוד. די נעקסטע משנה גייט רעדן וועגן די זכות וואס די טאטע האט איבער זיין טאכטער בשעת זי איז א נערה. So ס'דא צוויי זאכן, א טאטע קען פארקויפן די קינד פאר אמה עבריה, די טאטע באקומט די געלט, און נאך א benefit וואס די טאטע האט מיט א קינד, איז טאמער חס ושלום איינער איז מפתה א טאכטער, אדער מאנס א טאכטער, באקומט די טאטע monetary payment. אבער ס'איז א oxymoron, די צוויי גייען נישט צוזאמען. וואס? מציאות? לכאורה איז די טאטע'ס אויך. ניין, איך וויל פרעגן, אויב מציאות קטנה איז רביעי. יא, מציאות קטנה איז רביעי, יא. אז ער שפייזט איר. ער שפייזט, די זעלבע זאך ווי גייט פארקויפן. יא. So כל מקום שיש מכר, אויב די טאטע האט א זכות צו פארקויפן זיין טאכטער, זי איז גענוג קליין, די טאטע באקומט די געלט, איין קנס באקומט די טאטע נישט קיין געלט פאר קנס. פארוואס? ווייל at that time איז זי, ווייל א קטנה באקומט נישט קיין קנס. So אויב די טאטע קען פארקויפן, דאמאלס קען ער קען ער נישט באקומען די קנס. די שטייט לגבי די קנס ונתן האיש השוכב עמה לאבי הנערה, נערה זאגט ר' מאיר איז נישט מיינט אז above 12 יאר אלט, נישט א קטנה וואס האט נישט קיין קנס. בכל מקום שיש קנס, טאמער איז יא דא קנס, in other words זי איז א נערה, אין מכר קען שוין נישט די טאטע פארקויפן, די גמרא לערנט עס ארויס, ווייל מה דאך איינער וואס איז געווען פארקויפט, ווען זי ווערט 12 גייט זי ארויס, איז זיכער אז די טאטע קען נישט פארקויפן, איינער וואס איז נישט, וואס ער קען נישט פארקויפן, איינער וואס גייט שוין ארויס איז זיכער אז מען קען שוין נישט פארקויפן, ממילא קען מען נישט פארקויפן ווען מען איז א נער. So גייען די צוויי זאכן ארבעטן נישט צוזאמען. אמר רב יהודה אמר רב, זי, די משנה כדברי ר' מאיר גייט אזוי ווי ר' מאיר וואס האלט, ס'איז נישטא קיין קנס פאר א קטנה. אבל חכמים אמרו, די חכמים זאגן יש קנס איז אויך דא קנס במקום מכר אפילו די טאטע האט נאך א רעכט צו פארקויפן. So ר' מאיר האלט די תורה האט נישט מחייב געווען קנס נאר פאר מפתה אדער אונס איז מאנס א נערה, די חכמים דינגען זיך און האלטן ווען די תורה שרייבט נערה אבער אן א היי צום סוף, נערה, נון עין ריש מיט א קמץ אונטער די ריש, דעמאלס איז עס אפילו א קטנה as well. די תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, קטנה מבת יום אחד עד שתביא שתי שערות, א קטנה פון איין טאג ביז זי וועט ברענגען צוויי שערות, זי וועט זיין 12 יאר אלט, ס'איז א סימן פון נערות, יש לה מכר קען די טאטע פארקויפן פאר א דינסט, ואין לה קנס, אבער ס'איז נאכנישט דא קיין קנס, א קטנה איז נישטא קיין קנס. משתביא שתי שערות ווען זי איז א נערה עד שתבגר אדער עד שתבגר ביז זי וועט ווערן צוועלף און א האלב, יש לה קנס איז דא קנס, ואין לה מכר קען שוין מער נישט פארקויפן, ווייל די טאטע קען נישט פארקויפן איינמאל זי ווערט א נערה, דברי ר' מאיר. שהיה ר' מאיר אומר, ר' מאיר פלעגט זאגן די following כלל, כל מקום שיש מכר, אין קנס, טאמער ס'דא טאטע קען פארקויפן איז נישטא קיין קנס, וכל מקום שיש קנס, אין מכר. אבער די חכמים האבן חכמים דינגען זיך און זיי האלטן אז קטנה מבת שלש שנים ויום אחד, א קטנה פון 3 יאר און איין טאג וואס זי איז ראוי לביאה, פארדעם אפילו מען וואוינט נישט איז עס גארנישט אויף אזוי ווייט אז די כהן גדול קען ווייטער וואוינען מיט איר, זי האט נאך ווייטער א דין מיט א ווי א בתולה. עד שתבגר ביז זי וועט ווערן א בוגרת, יש לה קנס איז דא קנס. קומט אויס לויט די חכמים אפילו א קטנה איז אויך דא קנס even though מען קען פארקויפן. So אונזער משנה קען נישט גיין אזוי ווי די חכמים. יעצט זאגט די גמרא מסביר די ווערטער פון די חכמים, קנס אין, נאר קנס האט זי טאקע, אבער מכר לא, די טאטע קען איר נישט פארקויפן. לכאורה איז שווער, ביז זי וועט ברענגען די שתי שערות האט זי א דין ווי א קטנה. די תורה האט געזאגט די טאטע קען פארקויפן בתו הקטנה פאר א אמה. אלא נאר וואס דען, מוז מען זאגן די חכמים זאגן אף קנס, אפילו במקום מכר קען די טאטע יא פארקויפן און ער האט נאך אלץ קנס. אין other words, די חכמים זאגן פון 3 יאר און איין טאג ביז זי וועט ווערן א בוגרת איז דא די זכות פון קנס, חוץ פון די זכות המכר וואס האט פון ווען זי ווערט געבוירן ביז זי וועט ווערן א נערה. קומט אויס לויט די חכמים איז דא דריי מדריגות, right? ס'דא פון ביז בוגרת איז דא דריי מדריגות. number one, ביז 3 יאר איז דא מכר אבער ס'איז נישטא קיין קנס. פון 3 יאר ביז ער ברענגט ב' שערות איז דא ביידע קנס מיט מכר. פון צוויי שערות ביז זי וועט ווערן צוועלף און א האלב איז דא קנס אבער נישט קיין מכר. לויט ר' מאיר איז נאר דא צוויי זמנים. פון זי ווערט געבוירן ביז ב' שערות איז דא מכר, ס'איז נישטא קיין קנס. פון צוויי שערות ביז זי וועט ווערן א בוגרת איז דא קנס און ס'איז נישטא קיין מכר. די נעקסטע משנה גייט רעדן די חילוק צווישן א קטנה, צווישן דינים פון א קטנה versus א נערה. So ס'דא צוויי הלכות וואס די משנה גייט רעדן וועגן, ס'דא מיאון און חליצה. מיאון, אונז ווייסט מען אז ווער קען פארקויפן, ווער קען געבן א טאכטער חתונה צו האבן? נאר די טאטע. Anybody else אין די family קען נישט accept ן קידושין on behalf of the daughter. אבער חכמים האבן מתקן געווען, היות די קינדער זענען געווען vulnerable אויב זיי זענען געווען יתומים, אז טאמער איז די טאטע נפטר געווארן, קען די מאמע אדער די ברודער איר חתונה מאכן בשעת זי איז א קטנה, ווייל די גאנצע קידושין איז נאר מדרבנן, און ממילא ווען זי ווערט 12 יאר אלט, קען זי זאגן, איי, איך וויל נישט. And she walks away, און זי דארף אפילו נישט האבן קיין גט, ווייל די גאנצע קידושין איז נאר דרבנן'דיגע קידושין, ממילא איז עס גארנישט. So אונזער משנה גייט אונז זאגן אז אויב האט זי נישט ממאן געווען ביז זי איז געווארן א נערה, דעמאלס העלפט שוין נישט די מיאון, מען דארף שוין האבן א גט. חליצה געשענט ווען א פרוי שטארבט אן קיין קינדער, דער נפטר, דער מאן שטארבט אן קיין קינדער, דער מאן האט א ברודער, דארף דער ברודער, דער יבם, איר מייבם זיין און ער דארף בויען די משפחה אויף דער ברודער'ס נאמען. אויב דער יבם וויל נישט, דעמאלס קען זי ווערן מותר דורך חליצה, נישט א גט, דורך חליצה. דאס הייסט, נאכדעם וואס דער יבם גייט מודיע זיין אין בית דין ער וויל איר נישט מייבם זיין, טוט די פרוי אויס די שיך פון דער ברודער, זי שפייט אויף די floor און זי זאגט ככה יעשה לאיש, און דאס נעמט אראפ די זיקה, די connection, די live wire, אז זי איז יעצט מותר חתונה צו האבן צו א צווייטער. זאגט די משנה, א קטנה איז נישטא די דין חליצה, פארוואס? ווייל די גאנצע קידושין איז נישט געווען קיין real קידושין. So כל מקום שיש מיאון, די יתומה קען זאגן איך וויל נישט האבן די שידוך, און קען זי ארויסגיין אן א גט, אין other words איז נאך אלץ א קטנה, אין חליצה איז נישטא קיין חליצה. וכל מקום שיש חליצה, זי האט שוין אמת'דיג חתונה געהאט, זי איז ראוי צו באקומען חליצה, זי איז שוין א נערה, אין מיאון עט שוין נישט העלפן קיין די מיאון אפצוזאגן די קידושין. אמר רב יהודה אמר רב, זו דברי ר' מאיר וואס האלט אז ווען זי קומט אן צו נערות קען זי שוין מער נישט אפזאגן, אבל חכמים אומרים, יש מיאון ס'דא א מציאות מ'זאל יא האבן מיאון אפילו במקום חליצה אפילו ווען זי איז נאך א נערה, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, עד מתי הבת ממאנת, ביז ווען קען די טאכטער אפזאגן פון די רבנן'דיגע די קידושין, עד שתביא שתי שערות ביז זי וועט ווערן 12 יאר, זי וועט האבן די צוויי האר, איינמאל זי ברענגט 12 יאר, קען זי ברענגט שתי שערות, קען זי שוין מער נישט אפזאגן, דברי ר' מאיר. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין אפילו זי האט שתי שערות קען זי נאך אלץ אפזאגן, עד שירבה השחור על הלבן, ס'וועט זיין נישט סתם צוויי הארעלעך נאר ס'וועט זיין שטארקע הארעלעך, ס'וועט זיין מער טונקל ווי אן די האר, אין other words די האר וועט זיין אזוי לאנג אז ס'וועט שוין צודעקן most פון די area, so even though זי איז שוין א גדולה ווען זי ברענגט שתי שערות, האלט רבי יהודה ווילאנג ס'איז נישט בולט אז זי איז א גדולה, it's not proof אז זי איז א גדולה, קען זי נאך אפזאגן די דרבנן'דיגע קידושין וואס זי האט מקבל געווען ווען זי איז געווען א קטנה, ווילאנג זי האט נישט געוואוינט נאכאמאל ווען זי איז שוין געווען א גדולה, ווייל דעמאלטס ווערט עס נאך ווערט זי שוין א קידושין דאורייתא, היות זי האט נישט געוואוינט נאכנישט איז נאך אלץ די קידושין דרבנן אין place, ממילא קען זי אפזאגן. ערב שבת פלעגט מען בלאזן מיט א שופר צו זאגן רבותי ס'קומט שוין באלד שבת, מ'דארף זיך צוגרייטן. וואס איז די חילוק צווישן יום טוב ערב שבת צו יום טוב מוצאי שבת? זאגט די משנה, כל מקום שיש תקיעה, יעדע מאל וואס ס'דא אז מ'בלאזט, יום טוב און שבת זענען נאנט איינס צום צווייטן, מ'גייט בלאזן מיט די שופר, רבותי מ'דארף זיך separate ן, מ'דארף מאכן א חילוק, מ'דארף שוין אויפהערן מיט די מלאכות, איז די די משנה רעדט ביי א פאל מ'פלעגט בלאזן אמאליגע צייטן זעקס מאל נאנט צו כניסת השבת, די ערשטע מאל געווען בשעת מנחה, צוויי און א האלב שעה פאר די שקיעה האט מען געבלאזן די ערשטע תקיעה, רבותי די מענטשן וואס זענען ווייט אין די פעלדער, קומט צוריק, לייגטס אוועק די tractors, לייגטס אוועק די tools, קומט צוריק אריין אין שטאט. אביסל שפעטער האט מען געמאכט א תרועה, דאס איז געווען אז די store owners זאלן צומאכן די געשעפטן, די locals וואס זענען אין די שטאט, נאנט צו די שקיעה האט מען געבלאזן נאכאמאל א תקיעה, אוועק צו אראפצונעמען די טעפ פון די כירה פון די אויווענעס, wrap it around, צינדטס אן די לעכט פאר שבת, נאכדעם נאך אפאר מינוט האט מען געבלאזן א תקיעה, תרועה און א תקיעה צו מאכן א חילוק צווישן קודש לחול צו זאגן okay מען דארף יעצט, ס'איז וואכן רעדט מען נאך, חול צו קודש, צו זאגן מען דארף יעצט stop ן די ארבעט. now even though היינטיגע צייטן בלאזט מען נישט, זאגט די משנה ברורה אז אפילו בזמן הזה איז די מנהג אז מען האט געהאט ממונים וואס זענען ארום געלאפן אין שטאט און געזאגט פארן עולם רבותי ס'קומט שוין שבת, שבת איז on its way. so היינטיגע צייטן איז דא music אין ארץ ישראל בדרך כלל, דא איז דא alarms, אבער אין ירושלים איז דא similar צו רב שיע העמס פעפערלעך איז דא פייפערלעך, היינט אנשטאטס דעם איז דא די music. so איז אמאל געווען א פרוי אין ענגלאנד וואס איר קינד האט נישט גוט געפילט, און מ'האט איר געזאגט אז זי זאל גיין צו א certain professor, but זי האט זייער נישט געהאט קיין חשק, ווייל די זענען אלע arrogant, די אלע גרויסע professors, וואס גרעסערע professors זענען מער arrogant, געבן מער attitude, גרעסערע בעל גאווה, זי האט נישט געוואלט גיין, but די קינד האט געהאט issues, זי האט נישט געהאט קיין ברירה, און to her pleasant dismay איז געזען ווי דער דאקטער איז אמת'דיג א איידעלע מענטש און ער נעמט איר אויף מורא'דיג בסבר פנים יפות. but זי באמערקט א אינטערעסאנטע זאך, יעדע מאל פאר ער האט ארויסגעזאגט א פסק, א החלטה, האט ער עפעס געפידלט מיט זיין טאש, he was like playing around, something was obvious, האט זי געפרעגט וואס גייט פאר, וואס וואס חישסטו ארום מיט דיין מיט די הויזן, האט זיך געשעמט, זאגט ניין it's just a twitch, האט זי עס נישט געוואלט accept ן, ביז האט איר דערציילט אז ווען ער אנהייב ווען ער איז געווארן א דאקטער האט ער געפילט אז he's God's gift to earth, ער איז א יחיד שביחידים, די גרעסטע, ער האט זיך נישט גערעכנט מיט קיינעם, ער האט געוואוסט בעסער פון יעדע איינער. ויהי היום, עפעס א חבר רופט אים אן אז דער קינד אטעמט זייער שווער, זייער זייער noisy, ס'אטעמט זיך נישט גוט. שוין, קומט אריבער ער check ט אים אויס, און דער קינד האט געמאכט משונה'דיגע noises, און די nurse האט אים קוים געקענט שטיל מאכן, but inside he sounded perfectly fine. זי געלייגט די stethoscope אויפן chest, אלץ sound perfect, אבער פון די אנדערע זייט איז weird noises coming out, ער איז געווען אינגאנצן פארלוירן, די קינד איז געווען זייער uncomfortable, it was obvious, but inside sounded perfect. בלית ברירה איז ארויס פון זיין גדר און ער רופט אן עפעס א אלטע דאקטער און זאגט איך דארף דיין help, ער וועקט אים אויף, איך דארף זאלסט אהער קומען, ער קומט אן, ער לייגט צו די קינד'ס בויך צו די אויער, און ער זאגט צו די מאמע פון קינד, דו האסט א comb מיט א אזא שפיץ, יא ס'דא אסאך אזעלכע, אסאך combs האבן אזוי ווי די handle א לאנגע שפיץ. זאגט זי יא, פיין, זאגט זי, זייט זי, גייטס אלע ארויס פון די שטוב, די איינציגסטע וואס איז געבליבן נאר די יונגע דאקטער. און ער ווייזט אים, ער נעמט ארויס, געדענקסט אמאל די balloons האבן געהאט, מ'פלעגט אנבלאזן א balloon מיט אריין, ס'איז געווען א פייפער אינעווייניג, און נאכדעם מ'האט עס געלאזט פייפן, ס'האט געפיפן, דער קינד האט אריינגעשטעקט די פייפער אין די נאז, so מיט יעדע breath, so האט ער געמוסר'ט דעם דאקטער, האט ער געזאגט, don't be such a textbook guy, מ'דארף קענען טראכטן אינדרויסן פון די book, נישט אלעס שטייט אין די book. זאגט ער, זייט דעמאלטס האלט ער די פייפער ביי זיך אין טאש, whenever עס קומט אים אריין א מחשבה פון גאווה גיבט ער א קוועטש די פייפער, ער האט עס נאך, דו ווייסט נישט אלעס, ס'דא מענטשן וואס זענען בעסער פון דיר, you're not gonna figure out everything, לאז עס נישט אנקומען צום קאפ, אבער דאס זענען די פייפערלעך פון ירושלים. די פייפער ליגט נאך אלץ ביים דאקטער אין טאש, טאמער דו זוכסט עס איך קען דיך שיקן זיין נאמבער. so כל מקום שיש תקיעה. כל מקום שיש תקיעה, לצורך פרנסה. so יעדע פלאץ ווי ס'דא א תקיעה, ווי יום טוב און שבת זענען נאנט איינס צום צווייטן און מען בלאזט שופר צו זאגן stops פון די ארבעט, איין הבדלה גייט מען נישט זאגן קיין הבדלה, נישט ביים דאווענען, נישט אויפן כוס. בכל מקום שיש הבדלה, טאמער איז דא הבדלה, דעמאלס by default אין תקיעה. און דער משנה איז מסביר. יום טוב שחל להיות בערב שבת, יום טוב וואס געפאלט ערב שבת, I'm sorry we're going a little overtime, יום טוב וואס געפאלט ערב שבת, so יום טוב איז פרייטאג, שבת following, איז תוקעין גייט מען בלאזן שופר גלייך פאר שבת, צו מאכן א חילוק, ארויסצונעמען, מ'זאל געדענקען אז סטאפס טוהן אוכל נפש, יום טוב איז עס מותר, שבת איז עס אסור, אבער ולא מבדילים גייט נישט מאכן קיין הבדלה צווישן יום טוב און שבת ווייל די קדושת השבת איז הארבער ווי קדושת היום טוב, הבדלה איז from הייליג צו lower level, דא גייט מען פון יום טוב צו א upgrade אין קדושה, אויב אזוי דארף מען נישט מאכן קיין הבדלה, פארקערט אבער במוצאי שבת, מוצאי שבת איז יום טוב, איז מבדילים מאכט מען יא הבדלה צווישן שבת און יום טוב because we're downgrading, מ'גייט צו א lower level of קדושה, אבער ולא תוקעין מ'גייט נישט בלאזן מיט א שופר פאר יום טוב קומט אריין ווייל מ'איז שוין separated פון מלאכה, ס'איז גארנישט דא וואס גייט זיין יעצט מער אסור ווי פריער ממילא דארף מען נישט בלאזן קיין שופר. כיצד מבדילין? וואס איז די נוסח וואס מ'זאגט צווישן שבת און יום טוב ווען יום טוב פאלט מוצאי שבת? לכאורה יום טוב איז דאך אויך הייליג, זאגט מען המבדיל בין קודש לחול, ס'איז נישט קיין חול, זאגט גמרא איין גירסא איז המבדיל בין קודש לקודש, די צווייטע גירסא איז רב דוסי אומר בין קודש חמור לקודש הקל, צווישן שבת די גרויסע קדושה צו קודש הקל די יום טוב ווי אוכל נפש איז שוין מיט. פרעגט גמרא היכן תוקע ווי exactly מאכט מען בלאזט מען די הבדלה צווישן יום טוב און שבת, די קדושה קומט אריין איז נישט הארבער ווי די קדושה וואס גייט ארויס, ממילא דארף מען טון אנדערש ווי א רעגולער ערב שבת וואס די difference איז די קאנטראסט איז זייער שטארק. סאו אמר רב יהודה תוקע ומריע מתוך תקיעה, קודם פאר ער ענדיגט די תקיעה, he changes over צו א תרועה צום סוף און ער מאכט נישט קיין הפסק צווישן די תקיעה צו די תרועה, אנדערש ווי די אנדערע ערבי שבתות ווי ער ענדיגט די תקיעה, he takes a pause, און נאכדעם מאכט ער די תרועה, so דא גייט ער straight פון די תקיעה אריין אין די תרועה. רב אסי אומר תוקע ומריע בנשימה אחת, נישט נאר ער מאכט נישט קיין pause, he doesn't even take a breath in between, אבער מיט דעם אלעם ער מאכט א pause צווישן די צוויי. אבער ביי אנדערע ערבי שבתות איז תוקע ומריע מיט צוויי different breaths. אתקין רב אסי בהוצל כשמעתיה אזוי ווי ער האט יעצט געזאגט תוקע ומריע בנשימה אחת. מיתיבי דער פרעגט די קשיא פון א ברייתא, יום טוב שחל להיות בערב שבת, יום טוב וואס געפאלט ערב שבת, תוקעין ולא מריעין, בלאזט מען א תקיעה און מ'מאכט נישט קיין תרועה, מאי לאו לא מריעין כלל, רבי יהודה און רב אסי האבן אבער געהאלטן it was different ווי די וואכן אבער ס'איז אלעמאל געווען א תרועה as well. זאגט די גמרא לא, רבי יהודה מתרץ לטעמיה ורב אסי מתרץ לטעמיה, רבי יהודה מתרץ לטעמיה אז יום טוב וואס געפאלט ערב שבת לא מריעין בפני עצמו, טוט מען נישט קיין separate תרועה נאר וואס דען אלא מתוך תקיעה מען פארט אריין פון די תקיעה אריין אין די תרועה. רב אסי מתרץ לטעמיה אז לא מריעין בשתי נשימות אלא בנשימה אחת נאר מען טוט עס מיט איין אטעם. געשטאנען ווייטער אין די משנה ובמוצאי שבת וכו' טאמער יום טוב געפאלט מוצאי שבת מבדילין, און די משנה פרעגט כיצד מבדילין, מבדיל בין קודש לקודש, האט די תנא קמא געזאגט רב דוסא זאגט בין קודש חמור לקודש הקל. היכי אמר לה, ווי זאגט מען דאס? לאמיר געדענקען, מען זאגט צוויי מאל דער נוסח המבדיל בין קודש לחול, מען הייבט אן ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל בין יום השביעי לששת ימי המעשה, ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לחול. so ביי וועלכע change ט מען עס המבדיל בין קודש לקודש לויט די תנא קמא? אמר רב יהודה נאר בחתימתא, נאר ביי די לעצטע ברכה צום סוף, דעמאלס זאגט ער המבדיל בין קודש לקודש, אבער אנהייב זאגט ער ווייטער המבדיל בין קודש לחול. וכן אמר רב נחמן בחתימתא ביי די end. רב ששת בריה דרב אידי אמר אף בפתיחתא אפילו ביי אנהייב change ט מען אויך בין קודש לקודש, אבער ולית הלכתא כוותיה, מען פסק'נט נישט אזוי הלכה למעשה. רב דוסא אומר בין קודש חמור לקודש חל, ולית הלכתא כוותיה אבער מען פסק'נט נישט אזוי ווייל ס'איז א בזיון צו זאגן יום טוב איז א קודש הקל, א light יום טוב, א light קדושה, ס'איז נישט ריכטיג, ס'איז אנדערש בין קודש לקודש. אמר רב זירא, יום טוב שחל להיות באמצע שבת, סתם יום טוב געפאלט אינמיטן פון די וואך, so ס'איז נישטא דא א מבדיל בין קודש לחול. ס'איז נישטא אויב מ'זאגט המבדיל בין קודש לחול בין אור לחושך בין ישראל לעם ביום השביעי לששת מעשה. מאי טעמא פארוואס דערמאנט ער דא די חילוק צווישן יום טוב וואס? I'm sorry פארוואס? אמצע שבת מיטן די וואך. מיטן די וואך. יא. אדער שבת. ניין ניין ניין, מיטן פון די וואך. so פרעגט די גמרא מאי טעמא פארוואס דערמאנט ער די הבדלה ביום השביעי לששת ימי המעשה? ס'איז נישטא קיין שייכות צווישן יום טוב, דאס איז נישט די שייכות צווישן יום טוב לחול. right? יום טוב איז דינסטאג, איז נישטא ביי ששת ביום השביעי לששת ימי המעשה. זאגט די גמרא סדר הבדלות ימונות איז אלץ געבויט אויף פסוקים, ווי ס'דא אזעלכע לשונות ממילא זאגט מען עס אפילו ס'איז נישט נוגע, on that note הדרן עלך הכל שוחטין, הדרן עלך הכל שוחטין, הדרן עלך הכל שוחטין. די וואך אין די פרשה שטייט איש את קדשיו לו יהיו. די דגל מחנה אפרים זאגט קדשיו איז משמע אויף די מח פון די מענטש. די הייליגסטע פלאץ וואס א מענטש האט אין זיין body איז די מח, און די תורה ווארנט אן די מענטש זיי careful, ארבעט אריין, be in control פון דיינע מחשבות, נישט יעדע מחשבה וואס קומט אריין זאלסטו דיך אריינלאזן און זאלסטו אריינטראכטן דערין צופיל, דאס זאגט דער פסוק, ואיש את קדושיו, די מחשבות פון די מח, לו יהיו, זאלן זיין דיינס, own it, דו זיי דער בעל הבית, נישט די יצר הרע זאל קענען אריינברענגען וואס ער וויל. אפאר יאר צוריק האט די סאטמאר רבי רבי אהרן געטראפן די שוואגער די בעלזער רבי, אינמיטן די שמועס האט די בעלזער רבי ארויסגענומען פון זיין לעדל א טעלעפאן, ער plug ט עס אריין אין די jack אויפן טיש, מאכט א phone call, ער ענדיגט, נעמט עס ארויס די jack, צוריק אריין אין די לעדל, ער פאקט עס אוועק. סאטמאר רב איז געווען אביסל surprised, like וואס איז, טאמער דארפסטו א טעלעפאן לאז עס אויפן טיש, וואס נעמסטו עס ארויס? האט ער געזאגט אז איך האב די טעלעפאן פאר מיין benefit, פאר מיין באקוועמליכקייטן, אז ווען איך וויל זאל איך קענען רופן א צווייטן, נישט אז ווען יענער וויל זאל ער מיר קענען רופן. מען דארף זיין אין קאנטראל, די זעלבע זאך מיט די מחשבות, איש את קדושיו לא יהיה, מען זאל עס own ען, מען זאל זיין אין קאנטראל, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.